avtomashinanı mámleketlik belgisi 90 G 032 LA bolǵan avtotransporttı Xojeli gúzarında irkip teksergenimde aydawshınıń janında jollanba qaǵazı, yaǵnıy putyovkası joqlıǵı ushın aydawshınıń qarsısına hákimshilik bayannaması rásmiylestirilip, avtoulawdı waqtınsha saqlaw járiyma maydanına. Húrmetli aydawshı, janıńızda ID karta yamasa biometrik pasport, aydawshı gúwalıǵı bar ma? Ya, janıńızda alıp júriwińiz kerek ǵoy siz. Nókis qalası boylap reyd ilajı alıp barılǵanda usı Jentra markalı avtotransport quralın irkip teksergenimizde aydawshınıń janında hesh qanday hújjetleri joq bolǵanlıǵı sebepli aydawshıǵa hákimshilik bayannama rásmiylestirip, avtotransport quralı waqtınsha saqlaw járiymasına qoyıladı. Húrmetli avtotransport basqarıwshılarımız, jollarda háreketlengende jol háreketi qaǵıydalarına ámel etip hám de avtotransport quralımızǵa otırmastan aldın hújjetlerimizdiń sazlıǵına itibar beriwińizdi sorap qalamız. Nókis qalasında reyd ilajları dawamında Jentra markalı avtotransport quralı aydawshınıń hesh qanday janında aydawshılıq gúwalıǵı bolmastan avtotransport basqarıp kelgeni ushın bul aydawshıǵa hákimshilik tártipte hákimshilik bayannaması rásmiylestirip, avtotransport quralı waqtınsha advokat járdeminde járiyma maydanshasına qoyıladı.